Sizden gelenler serimize hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümümüzde YouTube'dan bize yazmış olduğunuz yorumları incelemiş olduğumuz ve ürünleri temin edebileceğimiz firmalarla iletişime geçerek sizden gelen talepleri değerlendirmeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Bugün elimde RK95 isminde geliştirilen Haymaker isimli Rush'ın geliştirmiş olduğu tek elli oyuncu klavyesi geliyor. Bu ürünü ilginç buluyorum. Siz de birazdan belki ilginç bulabilirsiniz bilmiyorum ama YouTube'dan Cenk arkadaşım ve Murat arkadaşım yanlış hatırlamıyorsam yazmışlardı. Ben de ekran görüntülerini alarak kendi dosyama kaydettim. Temin edilecekler listesinde olan bir üründü. Ürünün kutusu görmüş olduğunuz üzere şöyle yeşil, Rush'ın kendi ibarelerinin bulunduğu, klavyenin nasıl göründüğünü gösteren ve üzerinde de hangi özellikleri sahip olduğunu belirten belli başlı şeyler bulunuyor. İlk dikkatimi çeken şey şu, bu klavye mekanik bir klavye. Bildiğimiz mekanik, blue switchlere sahip. Şimdi kutudan çıkarttığım zaman bir tane kullanma kılavuzumuz çıkıyor. Buna aslında bakmanızı tavsiye ederim çünkü ürünün yazılımı yok arkadaşlar. Ama makro var içerisinde. Kardeşim nasıl yapacaksın makro varsa? Şöyle yapıyorsunuz. Fn tuşuna basıyorsunuz ve makro kayıt tuşu olan F2'ye basıyorsunuz. Ardından istemiş olduğunuz makro tuşlarını tek bir yere atayabiliyorsunuz. Bu sayede yazılıma ihtiyacınız olmadan makrolarınızı atamış oluyorsunuz. O yüzden kullanma kılavuzunda nasıl yapacağınızı anlatmışlar. Bakmanızı tavsiye ederim. Klavye görmüş olduğunuz üzere bu şekilde. Bildiğiniz tek elli bir klavye. Yani bunu şöyle söyleyebilirim. Masaüstü kullanıcılar için aslında nasıl olur bilmiyorum ama mesela PUBG Mobile oynayanlar için tek elli klavyeler çok güzel oluyor. Bunu sen alıp da normal bir klavye alıp kullanamazsın çünkü telefondan oyun oynarken. Bazı arkadaşlarımız istiyorlar ki hem klavyemle oynayayım hem mouse'umla oynayayım veya PUBG Mobile gibi belli başlı oyunları oynamak için bu tip ürünler tercih edebiliyorlar. Şimdi ben sizlere RK95'in artı eksi özelliklerini anlatacağım. Sonra bir CSGO'ya gireceğiz. Orada bir test yapacağız. Bizlere ürün neler vaat ediyormuş yakından bir göreceğiz. Öncelikle dedim ki switchlerimiz blue switch. Bakın şimdi bir tane çıkartacağım. İlk eksi özelliğini söyleyeyim. Tuşlar çok zor çıkıyor. Yani ben bunu çıkartmaya çalıştığım zaman parmağım acıyor biraz. Mesela tırnağım acıdı. Bunun hesabını kim verecek şimdi? Hakikaten acıdı ha. Çıkarttığım zaman sağ tarafta bana göre bir tane blue switch görüyorsunuz. Zaten blue switchlerin sesini yakından tanıyorsunuz diye düşünüyorum şahsen. Bakın şimdi size bir dinleteyim. Takır takır sesleri tanıdık. Bunlar genellikle red switchlerde, blue switchlerde, brown switchlerde karşımıza çıkıyorlar. Sesleri gördünüz. Rush demiş ki arkadaşlar bu klavyenin tıklama ömrü 50 milyon. Bayağı iyi. Yani bura gerçekten bayağı iyi. Çünkü normal klavyelere baktığımız zaman adam 20 milyon tıklama ömrü koymuş. 30 milyon tıklama ömrü koymuş ve bir sürü tuş var. Ama bunda bir avuç içerisinde dolduracak kadar tuş olduğundan dolayı 50 milyon tıklama ömrü uzun süreli olarak nitelendirilebilir. Ama az önce Uğur bana şöyle bir şey dedi. Abi dedi ben şimdi bu klavyeyi kullandım. Tuşlarında bir sıkıntı yok. Ama kablosu bozuldu. Ne yapacağım dedi. Burada çok güzel bir şey var. Klavyemiz Type-C kablo ile çalışıyor. Yani sen mesela telefonunu şarj ederken Type-C kablo kullanıyorsun. İstersen bu Type-C kabloyu buraya takıp yine kullanmaya başlayabiliyorsun. Kablonun bozulması sana herhangi bir eksi oluşturmuyor. Veya dedin ki kardeşim evimde Type-C kablom bozuldu. Klavyemin Type-C kablosu var. Ben alıp telefonumu şarj edebilir miyim? Evet. Telefonunuzda bu kablo ile birlikte şarj edebiliyorsunuz. Ben denedim şahsen. Taktım bilgisayarımdan takır takır şarj oluyor. Şimdi mekanik bir klavyeden bahsederken aslında bir şey dikkatinizi çekmiştir. Üzerinde RGB aydınlatmalar var. Gerçekten RGB aydınlatmalar. Birkaç tane mod değil. Şöyle söyleyeyim. Fn tuşumuz var biliyorsunuz. Bu normal klavyelerde de olur ama burada Rush bir yamuk O harfi gibi bir şey yapmış. Hemen sol tarafımda Fn tuşu var. Buna basıyorsun. Ardından 1, 2, 3, 4, 5 ve G tuşu bütün hepsi RGB aydınlatmaların modlarını değiştiriyor. Hemen göstereceğim şimdi bir tane örnek. Bastım. Rainbow moduna geçti. Bir daha bastım. Yan sön moduna geçti. Nefes alışveriş. Bir daha bastım. Yukarıdan aşağı tek tek iniş modlarına geldi. Bayağı mod eklemişler. Şimdi sizlere bu klavyenin bir RGB aydınlatmalarını yakından göstermek istiyorum. Aydınlatmalar gelsin bir görelim.
Renklendirmeler nasıldı? Nasıl buldunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Toplamda 7 tane tuşta hepsini RGB aydınlatmaları değiştirebileceğiniz efekt paketlerini yerleştirmişler. Şimdi geldik makro kısmına. Aslında aşağıda bulunan ilginç bölümü. Burada bir bilek desteğimiz var. İsterseniz bileğinizi buraya koyarak rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Burası plastikten yapılmış. Herhangi bir şekilde elinizi koyduğunuz zaman aslında sert malzeme olduğundan dolayı bileğinizi çok acıtır mı uzun süre kullanımda bilmiyorum ama ben bunu alıp da 5 saat, 6 saat günlerce kullanmadım. Deneyimlerimi aktardığım için elinizi buraya koyduğunuz zaman keşke dedim buraya bir sünger yapı koysaydılar da hafiften elim böyle avuç içerisini destekleseydi diye düşündüm. Diğer tarafta toplamda 5 tane makro tuşumuz var. Bu makro tuşların hepsine tek tek atama yapabilirsiniz. Dedim ki kardeşim ben örnek veriyorum. Bir oyunda 3 tane tuşu combo yapmam lazım. Ama istersen makro tuşunu buraya atarak 3 tuşu tek tuşta birleştirebiliyorsun. Hemen örnek vereceğim. Q, W, E mesela. Bu senin bir kombon, tamam mı? Bunu yaptığın zaman şekilli bir ulti atıyorsun. Bunu G1'e atadığınız zaman arkadaşlar 3 tuşa basmak yerine sadece G1'e basıyorsunuz ve makronuzu çalıştırmış oluyorsunuz. Bu tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Hangi oyunu oynarsınız bilmiyorum ama buradaki makroları değerlendirmek sizin elinizde. Son olarak Enter tuşunun hemen üst kısmında bir tane ses açma kapatma tuşumuz var. Buraya tık tık yapıyorsunuz bak. Bu sayede tık tık yaparak seslerinizi rahat bir şekilde açıp kapatabiliyorsunuz. Yine bu telefonunuza da etki ediyor, bilgisayarınıza da etki ediyor. Yani Type-C'den çalıştırmış olduğunuz, içerisinde ses açma kapatma yapabileceğiniz her şeyi de kullanabiliyorsunuz. Evet, şimdi sıra geldi CSGO testimize. Bir malzememizi kuralım, CSGO'ya girelim, bakalım nasıl bir performans veriyormuş. Sevgili dostlarım, testlerimizi tamamladık. Ürünle alakalı yorumlarınızı merak ediyorum. Lütfen açıklama kısmından beğendiniz mi? Sizce artısı neydi? Eksisi neydi? Benimle paylaşırsanız hemfikir olmak her zaman iyi oluyor. Ürünün piyasa satış fiyatı şu anda 200 TL'den başlayan fiyatlarla çeşitli e-ticaret sitelerinde satılıyor. Hani bunun fiyatlandırmasını değerlendirmek sizin elinizde. Çok gelir az gelir bilmiyorum. Çünkü ben bu piyasayla alakalı gerçekten çok fazla bilgim yok. Yani alıp da kullanmadım her zaman. Fiyatını değerlendirmek tamamen sizin elinizde. Son olarak bir eleştiri daha yapacağım. Kablomuz Type-C dedik. Evet, örgülü bir kabloya sahip. Bu da güzel ama gerçekten çok kısa. Bak şimdi. Şu kadar ya geliyor ya gelmiyor. Yani sizin nereden baksanız bir kolunuz uzunluğunda kabloya sahip. Ben biraz daha bir 1.8 metre falan 1.5 metre kablo isterdim. Çünkü bunu her yerde kullanabiliriz. Sadece telefonumuzda değil. Ama mobil için yaptıklarından dolayı bence mobile çok rahat bir şekilde yetişebiliyor. Bilgisayarınız için ufaktan bir böyle yetişmemezlik sorunu oluşturabilir. Dostlarım, bana ayırmış olduğum vaktin sonuna gelmiş bulunuyorum. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ürünle alakalı yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmından bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.